excusez, oui, il fait chaud. Il fait vraiment chaud. J'en peux plus. Ça va? Ok, moi j'ai chaud, je sais pas pour vous. Ouais, je vais tout enlever, je vais finir en string. En plus, j'en ai mis un. Donc je me fous. Uniquement ceux du pied gauche. Le pied droit, en général, j'essaye, mais si vous savez où on trouve du 75A, je suis preneur. Bref, il faut quand même que je vous explique un peu l'histoire. Pourquoi les hommes sont des salauds? En fait, monsieur aime trop les femmes. Et c'est un problème pour lui. Avec ou sans elle, sa vie demeure une tragédie, un mélange aigre-doux, d'admiration et de rancune. De chastes bisous sur la joue, de voyages sur la lune. De quoi écrire quelques cahiers de route, parce qu'il y a des destinations formidables. Et puis de quoi aussi entretenir le doute sur des sentiers peu fréquentables. Des conduites toutes féminines à se faire mener par le bout du nez. On se persuade qu'elles nous taquinent alors qu'elles veulent vraiment nous emmerder. Rien que pour ça, parfois, je me sens des relents misogynes. Des envies d'attentat à la galanterie masculine. Alors dans la série Les hommes sont des salauds, parce que mesdemoiselles, parfois, vous le valez bien, je m'en vais tailler au couteau des pans de caractère féminin. Figurez-vous ces lambeaux pathétiques dont se vêtissent toutes les femmes pour dérober à la critique tout ce qui ne vient pas de leur charme. Quand, drapé devant nous dans de la dignité froissée, vous agrafez votre courroux sur un tissu de mensonges éhontés. Quand la fierté vous emmitoufle, qu'elle vous tient plus chaud que nos bras. Quand l'intérêt vous sert de moufle pour ne pas voir la bague au doigt. Quand l'évidence vous serre la gorge. Quand vous avez besoin de soutien. Quand pour le blé, bien plus que l'orge, vous faites germer une paire de seins. Quand vous vous proclamez objectif. Quand vous vous mettez à penser pour deux. Quand vous jouez les fausses naïves pour faire passer vos propos scandaleux. Quand vous revendiquez le bonheur pour justifier vos égarements. Quand vous laissez un homme en pleurs parce que vous voulez avancer autrement. Vous si encline à faire souffrir pour préserver votre réputation. Vous qui faites de parfaites martyrs au moment de la séparation, puis exhibez, toute rayonnante, votre nouveau statut sur un mur. Suivi de quelques phrases insolentes comme pour mieux faire infecter les blessures que vous causez à nos cœurs battants et aigris. Comme si vous aviez l'exclusivité de n'apporter le bonheur qu'à autrui. Je vous déteste, je vous exècre et je vous abhorre. Alors oui, peut-être, je jette un froid comme le tréfonds de ma pensée. Mais la dépression me tend les bras quand je vous vois ainsi habillé. La mauvaise foi en gabardine. Le sac à main en peau de scrupule. De la vertu pour lingerie fine et puis de la médisance pour le pull. Alors, mesdemoiselles, couvrez-vous bien. Le lazi va souffler en alizé. Comme le crachin, je vais être mesquin jusqu'à m'en arrêter de rimer, petite sotte. Jolie garce, vilaine revancharde, affectueuse hypocrite, fidèle traîtresse, aguicheuse ingénue, migraineuse artistique mensuellement chieuse, adolescente aventureuse, vierge allumée, sainte qui touche, enthousiaste salope. Ok, oui. Okay. Attardés sentimentaux. Velus bûcherons du coït. Boutonneux amateurs de porno ou bien gros obsédés de la... C'est pas moi qui l'ai dit. Alors oui,
Oui, oui. Les hommes sont tous les mêmes. Ouais, ok. Oui, oui. Ils vous font toujours le même coup. Ok. Mais franchement, est-ce que j'ai vraiment besoin d'écrire des poèmes pour croire que vous ne valez pas forcément mieux que nous ?